saka sakowan, saka nanay. Manga'ay, manga'ay ko mirang, kami, apa, mirang kita. Saka ko, saka kita, tolon kita, ay, apa, Matayay Wama, Papa, Mama niya. Ay Wama. Patil niyam iso haw kinian. Ioran niyam makato miso Ama. Nanay. Kay sa kini haw makapakan. Sa ini pay. Miso. Kaya ko en miso Ama. Miso. Sanga'ay ako. Pakan. Ulit. Makapakan, makanihay sa romankay. Hay, a faloco' niyam ay miso, saka, miso, nanay, misa'opo, miso ko Ama, saka misa'opo, saka ay sa pisingko niyam, sa, ya, sa, Kansiya ko, kanita ko Ama niyam ci Yis Kristo. Amin. Hay, pakita, roma kita. Saka saya, aduh, masata nai ka. Wali, saka sa. Hay. Masata. Masadak nai wali, o cita a pasini patangal, o mihekay, o matini no Kawas, tini no Kawas ko tini, tahangan ko 'icel. Amin. Ko tatiliyaw. Masadak nai wali, masadak nai wali, ko cita a pasini patangal. O mihekay. O patini no Kawas, o mihekay tahangan ko 'icel. Amin. Masadak nai wali, masadak nai wali, ko cita a pasini patangal. O mihekay, o matini no Kawas, o nini tahangan ko 'icel. Amin. radiw, ta saka, ano maan a radiw no mita, wani soso kako micanay, ano maan. Mama, wani soso, mama. Hay. Ano miliyas, maanay, mararid, misiked, ay, Tapang. Sakatolo, radiw. 为这 Tapang, 主赐我力量。Hay, ilimekan no Tapang, sametekay a ilimekan, fangcoy nira, maanay, mamay, Tapang, Ira ko matiya to kita, ira ko misalipet, nanay patorod, ay Tapang, nawhani, patomesay ko 恩典 Tapang, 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 nanay pakayni kami, Maloco'an, Tapang. kami to sapahemek tini i Yis sama kiya Wama. Palomas kami haw Wama itini i ka'ayaw cima kiso. Nanay a misasafakan. Adihay ko limohay niyam to masamaamaanay a tongal. 我们主，单单的来到你的面前来敬拜你，来荣耀你的名，因为你是配得我们这样赞美的神。主啊，谢谢你让我们有健康的身体来到你的面前。主啊，让我们用喜乐的心来敬拜你。 谢谢主，再一次恳求从上头来，主啊，你的宝血再次洁净我们的心思意念，在你的面前，我们要用喜乐的心来敬拜你，来荣耀你。 再一次膏抹我们的牧者，从他口里所释放的信息，乃是从我们的生命当中能够领受到主你的满满的祝福跟恩典，使我们有力量来面对我们生活中的每一样困难或者是喜乐的事。 主啊，谢谢你，在今天早晨，我们再一次在主的面前谦卑俯伏在你的面前，来领受主今天所赏赐美好的恩典。 谢谢主，祷告是奉靠耶稣得胜的名，阿们。用主祷文。Wama niyam i kakarayanay, nanay mahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Nanay malaheci ko nafaloco'an iso i hekal, matiya o no i kakarayanay. Tini i kalato, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami to aniniay a saka'orip niyam. Hapolen ko raraw niyam, matiya o nipikol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw ka sawi niyam. Ka'oripen kami a laliyas nai tatiihay. Nawhani, o nikowanay, o ci'icelay, o ci'icilay kiso a mida'oc. Amin. Hay, kamaro. Nengnengen no mita ko copaw no mita haw. Mikokok kako to 下一周, itiraay a lipay a kalodemak. Itiraay a lipay haw, 7月5日, tosa ko lihay no mita, misikayay, o mikeriday ci Tengan ko osi no mita 刘牧师 haw, 司礼, misikayay ci Kapaloh to 母语堂、外语堂、王宝林执事，司线 ci 张敬贤、曾明妹执事，招待，王新光，外语何美姿，敬拜赞美，latiway haw 第二组，外语参孙组，milokangay ci 师母叶嘉玲，外语堂陈敏珍，投影片，苏玉萍，外语的高玉华，音控，刘乾坤，外语苏伟义。 Nengneng han no mita ko nikalan no 各团契的聚会。 关怀探访，主日会后安排聚会探访。Ini han ko 会长 namo haw, no 复兴会 7月4号星期六的晚上8点，新生会 haw. 会长 no mita ci 佩龙, mi'itay. No itini 7月4号晚上7点半，他们是影片分享啊。Mikeriday ci 乔恩, ci 真心, itini 2楼 haw. Nengneng han no mita ko nikalan no 7月1号, katey nilay no mita. Roma ni 杨玉约的姐妹。 Cima konini a sa kita haw, caay ka fana' no maan haw. Taywan kita haw, tonian mikapotay ko lihay no mita, nanay tala kita i loma' nangra a miliso' no lihay kita haw. Itini nengneng hato ko 地址, Juliay ci 刘牧师、 诗慧 ci 秀雄执事. Tokay no mita 7月3号星期五晚上8点。 Kaliday ci 阿春牧师, Latiway ci 惠美执事. Nanay mapolong kita misangka to tokay no mita haw. Itini to i 奉献报告. 牧会堂 2000， 其实我不报告细项哈，我只报告那个合计的部分哈。上个礼拜我们是在 itini 教会哈， 25,955元。 Ano mita i 教会消息，欢迎第一次来参加我们的敬拜的 ira haw. Sato mafana'an kina pising haw. 我们感谢上帝，我们拍掌给神。谢谢上帝给我们健康的身体，来到他的面前，来到教会来敬拜他。 好，我们今天有看到那个张荣昌，他有来到我们当中哈，感谢主，他能够一起跟我们参与敬拜，谢谢主，我们拍掌欢迎他，谢谢。 教会报告哈，本周读经进度到那个路加福音第5章到第6章，如果弟兄姐妹有需要的话，alaen itini 招待 ko sapidocingo mita, 一边读边考试哈，让我们能够有加深我们的印象。 然后我们一起来读好话、说好话、做好话这样子的一个教会的一个活动。 Asiten no mita ko fangcalay a sowal, sowalen no mita ko fangcalay a sowal, demaken no mita ko fangcalay a sowal sananay a 活动 no kiwkay no mita 也是可以在我们的生命里面，可以落实在我们的生活当中。 Sakatosa, o rakat no 牧师 konini haw, 6月29号星期一晚上8点, tayni i 灵山教会，第二次协调传道师派任的事宜啊。6月30号, itini 星期二，圣礼典修订小组第三校完稿版，以郡安教会办理，tayni i 郡安教会 a 校对 to 圣礼典的一个，你要 misafangcal 哈。 第四也是牧师的行程哈，7月2号星期四，tayni i 中会事务所开会，nanay tolonen no mita ko rakat no 牧师, pakayniay i 各样的事工哈，肢体消息，nanay mararid kita mitolon to 肢体软弱，或者是遇到困难的家庭，为他们提名代祷哈。Ano maan ko matiliday tini i 周报 no mita, nanay i Tolon ca no miso to romi'ami'ad, nanay pangalanen cangra i tolon no mita, ta fangcal ko kacawi no mita. 'Aloman ko mapanganganay itini, nanay itini to romi'ami'ad, tolonen no mita. Itini 本周经文 a siten no mita haw, 我们先念国语，我们一起来读。 我必使他们倚靠我，得以坚固，一举一动必奉我的名。这是耶和华说的。撒迦利亚书10章12节。 Pangcahay, o papakimelen ako, o finawlan ako, o mamodiya ako, o mamihakelong to cangra i takowanan, saan ko sowal no Tapang. Cikariya 10 a cefang, 12 a tosil. Matini fohaten no mita ko Fangcalay a Codad. Ini i Cikariya, saka 10 a cefang. 6 tangasa saka 12 a tosil. Cikariya saka 10 a cefang, 6 tangasa 12 a tosil. Ma'araw itini i, o nimo haw a mafana' a sipatolongen no mita a miasip ko sowal no Tapang. Saka 6, sowal sa itini, o papakimelen ako ko finawlan no Yoda, o papakawiden ako ko laloma'an no Israil, o sasini'adaen ako cangra, o pangkayen ako cangra a maemin i niyaro' nangra, saan, samatiyaen ako o caay ho ka falah cangra, o Tapang kako ko Kawas nangra, o tatengilen ako ko titolon nangra, o mamatiya o cediay a sofitay a kimel ko finawlan no Israil. Tay, matiya o maenay to epah a tamdaw ko nika lipahak nangra, o mamaharateng no teloc nangra konini a pakalowid nangra, o lalipahak cangra a mahemek to nano demak no Tapang. O tatahidanen ako ko finawlan ako, pasa'opoen ako cangra, o papa'oripen ako cangra, ta matiya o i 'ayaway ko nika 'aloman nangra. Talacowa mapalowasak ako cangra i kasakitakit. Nikawrira, maharateng nangra kako i maraayay a pala, o mapa'orip cangra ato wawa nangra. Malacecay cangra a minokay i laloma' nangra. O karakeriden ako cangra nai Icip a panokay i loma' nangra. O kakeriden ako cangra a nai Siriya a panokay i cangraan. O papa'oripen ako cangra i Kilit ato Lipanen. O mamatomes to tamdaw ko polong noya pala. Ano milemed 'Aroray a riyar i, o saseti'en ako ko tapelik, o mama'icang ko tili a 'alo, o mamisatonged to faloco' to malata'angay a Siriya, o mamalasawad ko 'icel no kimelay a Icip. O papakimelen ako ko finawlan ako, o mamita'ong cangra i takowanan, o mamihakelong to cangra i takowanan, saan ko sowal no Tapang. Sa itini, 今天牧师的主题是加倍赐福的神。Tongalay pakalemeday a Kawas sanay. Tayra han ita ko fesi ita. Sowal ko piyan. Hay, saka siyam safaw no mita i Sakariya, saka tosa no mita komian, mato, o matongalay a mipalemed ko Kawas no mita sanay, saka tosa, seng a tayni kitanan. Saka no, matiya o sowal ita cila adihay haw. Yo masamaan ko 'orip nira to mihekal haw i, haw. Mapadesay to, cemcemay to, tatiihay to, haw. Kawrira, pafeli no Tapang haw i, caay ka tolas a ira ta, sapalemed nira kitanan. Yo masamaan ko 'orip nita i to mihekal haw i, kaca, haw. Ikor a nengneng no mita, ira to pafeli no Tapang to sapalemed nira kitanan, o nga'ayay to, o fangcalay to, tatiihay to. Ini, tayra i nga'ayay, fangcalay a demak haw i, mipahak faloco' no mita. Kawrira, ano tatiihay pafeli no Tapang, o malayapay no mita haw i. Nanay itira a mafana' kita a mipacakat to hemek a salikaka. Paharateng ira saan itiya ho salikaka itini i, micomod ho sa kako itini i Singapore a misoka. Itiya ho mapayni no saan kitanan ho. Ya, pikonian, ayaw pikonian haw i, taloma' minokay i Sinsiko, so i Sinsiko ko loma' niyam, 家里, ya, caliw to loma' i Sinsiko, 竹东. 你放假，你放寒假 to sasaan to no codafan, saka minokay to minokayay. So ira i sa, fa'elohay a tofay cakay niyam, wa tofay a cakay. Tali, ano ko itini i Aikol no tisafa no 台北火车站. Kaka. Mimaherek a 放假 haw i, 那个招待后面有个弟兄，好不好？可不可以去啊，给他发一份周报？谢谢。Taloma' to nengneng itini i 竹东, kaya, kilim han haw i, ya pipatelian, ya tofay awa. Sa, kilim han itini, 从那个太原路的头走到太原路的尾，caay ka tama, caay ka tepa. 最后只好报警，报案，派出所。Icay han ko katayli niya, manga'ay to pakatama, pakakilim iso haw, milicay. 很困难哦，先生 saan. Tayra matesem ko faloco' salikaka, tesem, pararem. Ya, tofay fa'elohay ho i. Caay paka 1000公里 paka tofay, ama, takaw no tao, caliw no tao, saka. Maanen, awa sa, saka, cowa ira, dengan sa ko faso ko kakawen. Kaya sa ko mapolong, yo fa'elohay, 学期 haw, micomod ita mifa'elohay 学期 haw i, o 主任 no cowacowa a misisi saan tayra i Taywanan kiwkay, tayra i Holaman kiwkay, tayra i Sapancahay kiwkay. Itira awaay ka makoliniw tao, macaliw tao kiya tofay kira, maneng tayra, pina a 转师, 就是要转站，转好几次的法师，lifot kiya faloco'。 当然 salikaka, 这个时候，刚好，我们一个 大地震，我们921大地震，对不对？ 那个时候，ikor nira haw i, o ocor kami misaPangcahay, pina a kapot, 在神学生。 好，除旧社, misaPangcahay a 团契 sawko, ya tayra kamo itini i 东势, ato itini i 埔里, saka sowal, sowal ta 院牧部的那个院牧长。 Lipahak kiya faloco' kako salikaka mapolong. 虽然 la niyongiw ko kiya faloco', ya, caay ka tama kiya tofay maan no mako sa. Nikawrira, 那个学期, 我们总共一个学期在那个南投，在台中的东势，在南投的埔里。Maan, tayra kami itira a mipadama to ya 地震之后的那个呀受灾区 salikaka. 我就不用担心摩托车了，对不对？好。Pacaliwen no picowatan kami to ya 九人座的箱型车, o kako kiya pakatatay. Ora sa kiya faloco', hemay sa kiya faloco'. Aya, 虽然 icimi, makoliniw koya tofay no mako nikawrira, 这个时候我还可以开车 sa kiya mako. Hemay sa kiya faloco'. 很有趣的 salikaka, mata'elif to sa 学期 kami, pasingwa, malayap, pasingwa sa tingwa, 请问是刘阿春先生吗？是， 难过。你那个摩托车啊，现在那个兰州街，台北市的兰州街，东华路兰州街附近，你可以过来嘛，能不能好好要解体那个摩托车？可是很高兴啊。现在感谢上帝。Palemed ta pala salikaka. Salikaka mapolong, mafana' kita haw. Yo misayfang ko Tapang nira kitanan haw, caay pakayni nira a pikowan, ta'akay a pisetiya kitanan salikaka, ha. So'elin to o setiya koraan, ha, 那个也是刑罚。可是上帝最大的目的是 mangalay ko Tapang a palemed kitanan salikaka, o tadatiihay a demak. Ira ko ta'akay a nafaloco'an no Tapang itini i 'orip no mita. Mangalay ko Tapang, maolah ko Tapang. Pafeli ko ta'akay tadamaanay a sapalemed nira i kitanan salikaka, o sida'it nira i kitanan konian. 其实那个恩典，那个福气，在我们的人的眼睛来看，人的肉眼来看是不好的。 Han sa ko Kowaping salikaka, 塞翁失马，焉知非福 saka mi. Ano matawal itini i fahaw i, caay ko tatiih salikaka koraan, saan, sowal. Han sa itini i Fana' Codad, 上帝给我们的总是最好的。 Ya, caay ko Tapang to nga'ayay, makapahayay ko 'orip no mita salikaka. Saka, caay ko tatiihay, koya tatiihay ko malayapay no mita. Itini i a miliyaw a miharateng, maanen no mita a pakayni to sapalemed no Tapang kitanan haw i, ma'araw no mita ko tadamaanay a sida'it nira salikaka. 上帝总是会加倍赐福给他自己的百姓。Pakayni pafeli nira kitanan, pakayni pa'orip nira kitanan salikaka, pakayni pisayfang nira salikaka, pakayni to sapalemed kitanan. Mahaen pafeli no Tapang to sapalemed sida'it nira salikaka, ano 'araw nira i satapangay, sapa'arawan haw, mahaenay, 神创造，神救赎，神审判，神也赐福。 Saka, yo miliyaw nira miharateng miasip niyam a Sakariya i sakamoto a sapakaw. Aka pawanen nira salikaka. Maan no Tapang a palemed kitanan hakiya? Pakayni to aydayaay nira salikaka a mapalemed kasamako. 神透过连续怜悯赐福。 Pakayni to aydayaay nira Pang haw i, singata nira haw i, mapalemed cingra kitanan. Sowal sa itini saka 6 tosil no Cikariya i sapamotek a cefang han saan, asipen no mita, o 起来, o papakitmeleng ako ko finawlan no Yuta, o papakalowiden ako ko laloma'an no Israil, o sasini'adaen ako cangra, panokayen ako cangra a maemin i niyaro' nangra, samatiyaen ako a o caay ho ka falah cangra, o Tapang kako ko Kawas nangra, o tatengilen ako ko pitolon nangra saan. Itini ma'araw nira salikaka mapolong, pafelien to ko sini'ada, o aydaay nira kitanan. O roma to hay, pakayni sini'ada no Tapang o aydaay no Tapang a mipafeli a mitengil to longoc, to tolon no tamdaw a salikaka. Miketonan no Tapang koni a sowal salikaka mapolong, maolah ko Tapang a mitengil a milayap to tolon no tamdaw. O tatiihay to, o makapahayay to, mitengil ko Tapang a salikaka. Ika ira salikaka mapolong, iliyaw ta miharateng. O sini'adaay no Tapang sa kita, matomesay no aydayaay no Tapang sa kita salikaka. Ano kingkiwen kami a ma'araw to niya sini'ada sanay a tilid haw i, aydaay hananay haw i. Pakayni no Kowaping, adihay ko emin nira salikaka, no Kowaping, 那个连续，其实在中文意思当中，在原来的意思有很多意思，有慈悲，有怜悯，有体恤，有恩待，顾惜。它总归来讲，它就是连续怜悯的意思。O sini'adaay sa salikaka ko Tapang no mita. Adihay ko emin nira salikaka mapolong. Ira, mafana' kita, matomesay no olah ko Tapang, o sini'adaay ko Tapang i kitanan saan. Ika, miki'ayaw to ko Tapang a pakalayap ya tatiihay salikaka to pades, mafana' ko Tapang i cowa ko talanca no tamdaw hananay. Saka pakayni nira to olah nira a mipadama a mipafeli to 'icel to tamdaw. Imaan, nanay makerod koya palowan malopan koya ada tatiih no faloco' nira salikaka mapolong. Nanay malowan malowan koya pades hananay i kitanan, pakalayap nira to sapalayap nira. Ika ira han sa itini ci Yis, itini saka 7 a tosil, 12 a cefang no Matay. Han sa itira, maolah kako to maan. Han sa itini, ano mafana'ay kamo to tatodong noya maolah kako to sini'ada no tamdaw. Caay kaolah kako to pipato'aya no tamdaw saan. Maan ko niya imi salikaka mapolong. Maolah ko Tapang a pafeli to tamdaw to sini'ada nira salikaka. Maolah ko Tapang a pafeli to sini'ada. Maolah ko Tapang a pafeli yo cango'ot ko tamdaw haw i. Pafeli ko Tapang to tadamaanay a sida'it nira kitanan. A mimanco to 需要 no tamdaw salikaka. Maan, a mita'ong, a mihosi, siranan. Nawrira salikaka. Ano caay pakayni so'elin to faloco' haw i. Ano caay pakayni to matatodongay a harateng no mita haw i. Samaanen mita a pacakat to tolon, samaanen mita a pacakat to ta'ong haw i, salikaka mapolong. Mato sowal ni Yis itini saka 7 a tosil, 12 a cefang, itini i Matay. Sa, alatek caay malayap ko tamdaw salikaka, 动机不对, 我们就说 ina cila, ano matatodong ko harateng no tamdaw haw i. Maolah ko Tapang a pafeli Toya kacomo'otan no mita salikaka. Nika a mapotoay ka harateng ya tongsin ta haw i. Harateng ko tatiihay. Pafeli no Tapang i kitanan. Sa itini a miliyaw i harateng sa kina polong, 就是说, yo mafana'ay a nai ya faloco' no mita a paini makasadak ya sini'ada hananay haw i, mapalemeday no Tapang a tamdaw sa kina polong. Mafana'ay to sida'it no Tapang haw i, maliyapay a nira to sida'it a itini kakarayan, kani Tapang haw i, mafana'ay to a mitengil sowal no Tapang salikaka. 一个懂得怜恤的人，也是一个知道怎么听上帝旨意的人，salikaka. Nawiro. Mafana' sira pakayni laloma' ni Yis Kristo a paini, pasowal tiya sini'ada hananay, mimaan, milaheci to nafaloco'an ni Yis Kristo a polong. 一个懂得怜恤的人，不仅是神祝福的人，一个懂得怜恤的人，也是听命于上帝心意的人。他会在两个原则之下来完成上帝的怜悯跟应许，在耶稣基督里面，甚至是为了耶稣基督的缘故。Pakayni i laloma' ni Yis Kristo a milaheci a demak salikaka. Mimaan, pakayni ci Yisan a palosiyang to tadamaanay a olah, a polong, a wacay hananay. Saan saka, ma'araw no mita, o mafana'ay to sini'ada no Tapang haw i. Honi a, ira ko olah nira salikaka, faloco' nira. O mafana'ay to sini'ada no Tapang haw i, mafana' a mingata no mapadesay a tamdaw, mafana' a mitengil, milayap to sowal no cimacima, caay pina'ay salikaka. Yo mafana'ay to sini'ada no tamdaw haw i, micodong cira a mikowansin to cimacima, 当然先要懂得先把自己关心好、处理好，kaka。先爱好，先爱自己，才会有体力，才会有能力去关心、去怜悯其他的我们旁边的人。Ira ko cecay sato a malalemetay, o 英国人 cangra. Hatini no mafana' kira ci 兰大卫医生 haw. Cima konian a tamdaw. 这是英国来，从英国长老教会来的一个宣教师，在台湾。他 patireng cira cecay a ising, 现在的彰化基督教医院前身，他设立一个叫做彰化医馆，在那个时候的彰化。Tatihi nira haw, fafahiyan nira salikaka, 他们有一个非常令人感动的故事，切肤之 mikerit toya fanges noya fafahi nira salikaka, oya ising ci 兰大卫 hananay, nawiro. Mafana' kira itiya haw, 在上个世纪，在上个世纪大概1960年代左右，到1970年，南部有很严重的疾病，台湾叫乌脚病，fana' kita 乌脚病，对不对？Ano adada kita tayni 乌脚病, manaholay a adada hananay no 'ay haw i. Caay ka 'adah salikaka. Keton han to mikerit a 截肢 koya wa'ay. 这个恐怕我们在座的弟兄姐妹非常清楚啊。就像好像是我们得了糖尿病，有没有？糖尿病 caay ka 'adah 嘛哈，糖尿病很难控制，它那个伤口很难会结痂，糖尿病一旦得了糖尿病是很难控制的，除非你对饮食的要求非常的节制，才会慢慢的好转。我们这得糖尿病的人很容易就失明，是吗？Caay paka'araw to 糖尿病 a tamdaw salikaka. Caay ka 'adah ko toka, iraay ko kalayapay to 糖尿病 hananay. 对不对？第一号，1960年代，哈，itini 彰化，ko ira ka adada ya 乌脚病，manaholay, ha, wa'ay hananay salikaka. Ira ko cecay a Taywan ci 周金耀 hananay. Mafana' kiya Taywan salikaka, mafana' a mikilim to 草药 kiyami. Maharateng mako itiya ho, ha. Ano macoco i lalan haw, tada lalan koya wa'ay tiya misalipa' haw. Pasifana' ci ina no mako, ci mama no mako, ci 'arang, ci kohay. Ano macoco no pacek ya. Ano macoco no pacek kiyami, ano mafasang no 玻璃 kiyami. Tara kiso ira i, 就是那个路边去找那个草，一个草。 Paka'aram kiso ya sa haw. Hanen, kemkem hanen saan. Mahaen kemkem nga'angay mahaw. Pacipat hakiya ci masenatay no 玻璃, 或是 macocokay no 铁钉, no pacek, salikaka. Halafina ma'adah. Nikawrira itiya ho, caay matira salikaka koniya a Taywan. Tama ciya tonian a 五脚病 han a adada. Napipi, na to mi'amiminengneng to 国术馆 hananay to mi'atamdaw. Kaw caay ka adah saan. Ira ko ca romi'ad haw i, pasowal, pasifana' han no cimacima a tamdaw koni a Taywan ci 周金 hananay, kata ira kiso itini i 彰化, ira ka ca ising, padaka o 英国人 cira. Kawrira, padatek, pakapah manga'ay kiya toda no miso. Ya, pasifana' no cima a tamdaw salikaka, ya nira, ya Taywan. Tara sa koniya Taywan koniya ising, 彰化医馆 hananay. Mafana' a misoso koniya ising, koniya 济南大卫 hananay ising. 那么在那个时候，1960年的彰化，一旦得了五脚病，其实是非常辛苦困难的。 Sakikilim cangra to, o sapaiyo maanen a tiya ma'adah koniya a adadaay saan. Minengneng cangra to 医学期刊 hananay itiya ho. 后来他们找到一个方法，叫做移植皮肤啦。Kelacen koya fanges, o tireng no mita, ico mikelat, itini i cepi', itini i para, roma. Kelac han niya ising saan. Ico a mikelat, manaho kiya wa'ay no niya a adadaay kira ci 周金耀, o cecay no 'araw no mita. 如果你可以看到这个，他的影片的话，可以上去看。最后，ico miala to nga'ay a fanges, 就拿他太太，他旁边这个太太的 fanges salikaka，就在他大腿割了四片，切了四片的皮肤，就移植在这个病患的周金耀的脚上。Salikaka, miliyaw kita miharateng. Ano wawa no mita haw i, ano tihi no mita haw i, manga'ay ho, manga'ay kiya faloco' no mita. Ira to fanges no mita sa. Yo malayapay no mako cecay a kakantongan no mako a demak salikaka. Ira ko cecay a salikaka no mita, o sinciya no mita. Sowal saan, ya ising. Tatiih to kiya 肾脏 no miso. Kelacen, alaan ko cecay saan. Kala ano mapaytoy to loma' namo, 如果你的家人可以因着配对的结果，可以捐赠一个肾脏给你的时候，当然是最好的。那高中家人就要讨论。我听到这个结果，这个家庭是他们的家庭的某一个小孩子跟他的这个肾脏是可以配对的，这还是很辛苦。你哪来的什么都不用。更何况是一个外人，这个看。Ano awaay koya sini'adaay a faloco' haw i, ano awaay koya olah hananay, pafeli no mita tiya olah a faloco' haw i, nimaan hakiya makahi, mihayda a mikelac toya fanges hananay. Mahaen ko niya fafahi no niya ising sa kama polong. Mangalay cira a mikelat, makahi a kelacen kiya fanges no mako a mipa'adah niya a adadaay a Taywan i 周金耀 saan. 牧师的意思是说， 一个怜恤的人，不是等到别人找上门来才去帮助，而是主动的愿意去关心他人。 Malemed koni a tatosaay a malalemtay salikaka. Ano ira ko lima no mita, tayra kira i 彰化军校医院在6楼， 他们一个历史文物馆。Halo wawa nira ko salikaka, 蓝大卫， 他的孩子叫蓝大卫，其实都叫做大卫。蓝大卫是父亲，蓝大卫是孩子。O koni a 英国人 misanga' Taywan salikaka. Taywan ko ngiha nira. 他们父子在台湾生活68年，总共奉献给台湾了68年时间，两个加起来。 Awaay koni a olah hananay salikaka haw i, ima a mapatireng koni a ising 彰化基督教医院 hananay. Ano caay a pakayni to mihayda, mi'adaay faloco', mihayi sa a mikelakelasen kiya fanas no mako saan haw i, nimaan a maadah koni a Taywan ci 周金耀 hananay. Ikor nira han malafoksil koni a ci 周金耀 salikaka no Taywan. O mapolong, nanay mafana' kita salikaka. Ano caay pakayni to sini'ada no Tapang haw i, caay pakalayap to sapalemed no Tapang hananay. Sakatosa, so'elin to, talacowa ira to piseti' no Tapang kitanan, pikowan no Tapang kitanan, nika ira pafelien no Tapang to sapa'orip nira i kitanan salikaka, ya lemed, sapalemed nira kitanan. 神虽然会惩罚管教我们，可是透过上帝的救赎拯救，他赐福气给我们。Sowal i sakatolo a tosir sa kamo, han saan, pasowalen, pasowal ko Tapang, maketer kako toya mikowanay to finawlan ako a roma a finicadan. O tatefecen ako cangra, o no mako a finawlan ko Yuta a tamdaw, o tatipoten ako, o mikomoday a Tapang cangra, o mamalaki'elay a sapilood a fa ako cangra saan. Ira kiya 用蓝色反白的 salikaka, tatefecen ato tatipoten sanay. Ya tatefecen hananay, tatipoten sanay, malecad a imi salikaka. 如果我们去仔细去考察那个第3节里面所说的那个惩罚跟眷顾来说，那是同一个字才能够，希伯来文，阿拉米文。Ano pakayni ya tatiihay, misakaniway, pacefaay, a mikeriday to sa'opo a tamdaw haw i, malayap nira ko tatefec no Tapang salikaka, malayap nira ko sakowan no Tapang salikaka. Nikawrira, ano mangolah a mitoor to Tapang hananay a tamdaw haw i, ira pitipot, pisimaw a sapalemed no Tapang ciranan sa ko polong. 对一个不好的心的人，不是坏心的人来说，上帝临到这个人的身上叫惩罚，不叫管教。 可是，当我们愿意去跟随这位上帝，去听上帝、相信上帝的时候，他临到这个人的身上，就叫做眷顾。 Ira ko tipot, ira ko Tapang nira a tamdaw sa ko polong. Saka itini a miliyaw ira ko harateng a salikaka. 当不愿意来接受这位上帝的时候，我们要说一下， 这个 itini i saka 4 a tosir, 54 no 'olic hananay, oya mihakelongay a tamdaw to romaroma a kawakawas i, o sakararid Nangra a mapates saan. Nira, ira a mararid, a malayap, i matira tamdaw ko pades hananay. Pacipaay a Kawas ko pitokoran nara salikaka polong. 箴文说，以别神代替耶和华，他们的愁苦必加增。 Yo mangalay ko Israil a finacadan misasiyor, misa'ayaw ko Tapang haw i, mahapinang no mita i 12 tosil salikaka. 12节是这样告诉我，o papakaimeren, imeren ako ko finawlan ako o mamita'ong to cangra i takowanan, o mamihakelong to cangra i takowanan saan ko sowal no Tapang. Mafana'ay a mita'ong, a mihakelong a tamdaw i takowanan haw i, kaca palemeden ako cangra ko Tapang salikaka. Itini 12 tosil. Yo mafana'ay a mihakelong, yo mafana'ay a mitoor, paso'elin cingraan haw i, kaca dipoten no Tapang kiyami. Pafeli no Tapang sapalemed nira i tamdaw. Nikawrira, yo mihakelong toya pacipaay, moromaay, samanga'ay a Kawas haw i, mararid a pakalayap tiya pades saan, itini i Kolip 64 cefang, saka 4 tosil. Saka polong, nanay, ya, miharateng. So'elin to salikaka to pipayam ha, ko sowal no Kiritay kitanan a pa'icel, 不是鼓励，难道不是建议各位？ 我们相信这位上帝，相信这位真神不是突然。对，虽然我们没有选择权，也许各位在座的比较年轻的，我们一出生就出生在基督教的家庭。 好像我们没有选择权，对吧？ Sa, awaay ko kenli mita salikaka, cila mita a mana'ay kako a koniyan a Kawas sanay a harateng. Nay, itini i itini i misakitoay a loma' a mahofoc kita. 这个，我们没有所谓的选择权。 Ano ira ho milicay kako to kapah mita salikaka mapolong. Kamangay ho milicay ho, milicay ako cangra. 如果你没有选择权在你们自己的家庭，你们愿意选择这个信仰吗？Hanapo a milicay. 如果有机会给你们选择，你们会愿意相信这位上帝？ Ira ko kaca'ofay a kapah mita sa, na'ay ta ko sa. Nasi itini i misakolicanay, misakolicoay, paro a loma' saan. Nawhani a milicay. Malo to pipahifangan haw i, talacowa to kapot, 同学 no mako a misalama. Malo to pilipayan haw i, sanga'ay sa ko foti' no kapot no mako, 同学 no mako, tangasa sa lahok saan. Ano haw i, mana'ay kako a mikapot to mama, ina no mako, tayni i pilipayan saan. Roma sato haw i, milicay to mama to ina. O maan ko 'epot saw mitoor to niya a Kawas saan. O maan ko malayapay no mako saw mitoor to ni, paso'elin to niya a Kawas Saan a salikaka. Ano kita ko milicayen wawa han, maan sa kita paca'of. Hatini lafin paso'elin kita ci Yisan. Maan kita paca'of saw. Sowal sa itini i 'Olit 68 a cefang saka 4 a tosil. Oya mihatolongay a tamdaw to romaroma a kawakawas i, o sakararid nangra a mapades sa salikaka mapolong. Itini ma'araw no mita. Mitilidan ni Tafiti onian a 'Olit. Nanay, salikaka mapolong. Miharateng ita salikaka hatini lafin. Maharateng ita haw, mafana' kita haw. Yo maraw kira romi'ad, licay sa ko paro no loma' no mita, wawa to, fa'inayan to, anini 'aloman o kadafo no mita, caay ko Pangcah, roma a finacadan. Yo licay sa kitanan, masamaan koni a kawas namo mitooray namo saw. Yo mitoor kamo haw i, ira sa pakaolah no Tapang tamowanan, ira ko 有益处 haw. Saan a milicay haw, mahaen mita paca'of salikaka. Ira ko 'icel no mita paca'of. Sowal sa kita, sowal sa ko Fangcalay Codad, ni 'Olit 68 a cefang saka 4 a tosil. Yo mihakelongay toya romaromaay a kawakawas sanay a tamdaw haw i, mararid a pakaliyap kamo toya pades sanay a sowal. Ira ko 'icel no mita a pangiha, pasifana' i cangraan. Saka mako, mipa'icel ci Cikariya kita salikaka, mipa'icel ko Tapang kitanan. O maan sa pa'orip no Tapang to Israil a tamdaw. Pafeli no Tapang to sapa'orip sa salikaka. Keriden no Tapang a pasadak itini Icip sa salikaka. Pafeli no Tapang to nga'ayay a 'orad sa ranan, malengaw, paloma nangra. Pipoteng no Tapang sa salikaka. Miliyaw papalowad to singko nara ko Kawas salikaka. Pafeli no Tapang to lipahak. Patireng no Tapang to tata'akay a lipahakan, sa'opo nangra sa kamapolong. O roma sato haw i, mitinako kitanan salikaka. O maan ko sapafeli no Tapang kitanan. Ira sapa'orip a singko hananay. Mataneng no mita ko lipahak no Tapang haw. Mataneng no mita ko 'icel no Tapang haw. 我们有没有经历过到上帝的，他真的很大的这个恩典？ 当我们相信这位上帝的时候，如果圣经告诉我们说，救赎的以色列上帝给以色列这些的祝福，叫做神圣的救赎，或是神圣的雨水，或叫神圣的眷顾，或是叫做神圣的恢复他们的身份， 或者叫神圣的喜乐，或叫神圣的聚会等等。这些上帝赐给我们的福气，也有吗？ Pafeli no Tapang sapalemed nira kitanan, ira cecay salikaka, maan. Nanay a lomowad a 'orip ko Israil, nanay lomowad kiya maolahay a faloco' no tamdaw to cingraan. 还记得前面所说的神的创造、神的救赎、神的审判、神的赐福吗？ 目的就在这里，神要恢复我们。 特别 itini to sapasapaw to sisir kaka, saya a cecay a milongoc ko Tapang no mita, nanay tati'acen cingra, nanay tanektek ko singko, saan salikaka, polong haw i, maolah ko Tapang a mingata tamdaw cingraan salikaka. 这是上帝拯救人、祝福人的一个目的。Pato nira sowal, ma'edeng kita, midemak konian, ato milaheci toyanan sa itini Yakop kiyami, saka 4 a cefang 15 hisit. 雅各书第4章15节很清楚告诉我们，倘若上帝可，我们就可以做这件事情，完成那些事情，来荣耀上帝。阿们。这是上帝拯救人的很大的一个目的，赐福给人一个很大的目的。Nanay pamalayap nira pisapalemed no Tapang, Sasaka, mafana' kita salikaka. Sa ira haw i, tosa a patek a mihecaan, tosa a cicing a mihecaan. Palasawad cangra salikaka, itini hekal. 我们都知道以色列是一个亡国的国家，因为 1948年，1948 a mihecaan haw i, miliyaw ko Israil a patireng to niya kitakit nira salikaka. 1948年的上一个世纪的时候，以色列经过2000多年的流亡的时间，他们重新在巴勒斯坦这个地区建立他们新的以色列国家。 请记得各位，撒迦利亚书在第10章第3节的时候，已经提醒我们，当人愿意跟随这位上帝，所临到就是他的眷顾这件事情，到2000年之后，才重新又临到以色列。 Pa'icel ci Sakariya saranan, nanay sa'icelen a mikokor, nanay tanektek no singko, nanay tooren no Tapang saan. Kawira ikor hay tosa cicing a mihecaan, tosa patek a mihecaan. 他们在2018年举行70周年的以色列的国庆。Ayaw no tosa a mihecaan sa, tireng sa to 70 a mihecaan sanay, miliyaw a lomowad ko kitakit nira. Ira kita maharateng sa 50, i 'ayaw no tosa a mihecaan, patireng kita 50 a mihecaan, patireng to kiwkay nira Cirakesay hananay. Wata ko pades salikaka, 'ayaw no 50 a mihecaan. Kaya, ko sapalemed no Tapang, kaya. Caay pawalo no Tapang ka salikaka. Sini'ada no Tapang ko Israil, a miliyaw a patireng to kitakit nira. Malecad to salikaka, o sini'ada no Tapang kitanan. Ikor no 50 a mihecaan haw i, mahaen ko sapalemed no Tapang kita salikaka. Matongal, matongal. Harateng nira kami, saloco'en nira harateng a hay salikaka, sapalemed nira. Matiya sowal ni Yirimiya, 32, cefang, 41 tosil. Asiken nira salikaka, 请来。O sasaloco'en ako ko faloco' ato harateng a mipalemed i cangraanan saan. 耶利米书32章41节是这样告诉我们：我必喜欢他们，使他们得到福乐。Saan， 这中翻译的版本。我必喜欢他们，使他们得到福乐。Olah kako, sato Tapang salikaka. A mipafeli, sato Tapang saan. 所以说 pafeli Tapang kita haw i, 在这个地方 salikaka, 上帝的给我们的福气不是勉强他的，上帝也不是不情愿给我们，上帝是心甘情愿，hay sa ko Tapang a pafeli kitanan sa ko. Saka nanay, miliyaw kita mito ko Tapang, ano ira kiya tatiihay a malayapay no mita haw i, nanay mararid kita salikaka a miolah, mitokor. Saka nanay tosa ko lalemakan nira salikaka, 当我们可以继续爱神的时候，即使我们遇到的是不顺利的状态之下，不是，神给我们有很好的恩典。Nanay haratengen ita ko sita'ang no Tapang salikaka. 不要常常去数算恩典，记住神的恩典，神的作为，salikaka。 当这个环境还是很大的艰难的时候，神不会离开我们，神也不会停止赐福给我们。 Caay ka patot a miolah no Tapang kitanan salikaka. Caay a pina'ay no Tapang kitanan. Caay a pipatoko a patongal toya sapalemed kitanan salikaka. Ira to. 所以真的鼓励亲爱的姐妹弟兄，我们真的要感谢上帝对我们的祝福。特别12节，我们一起来读12节，可以。 请来，o patamelen ako ko finawlan ako, o mamita'ong to cangra i takowanan, o mamihakelong to cangra i takowanan saan ko sowal. 跟各位介绍一本书，叫卢云，他是一位神父，他写了一本书，叫做《岁月和好》一本书。那其中有写一段话是这样子，我摘录下来跟各位一起来分享。 怜悯并不会除去痛苦，但却让软弱有变坚强的空间。 怜悯能医治，使我们能以单纯的心等待生命成熟。怜悯并不会除去痛苦，可是却可以让软弱的人有变坚强的可能。 痛苦不会消失，caay ka lasawad koya pades, nanay nikawrira, ira kiya 'icel no Tapang a pafeli koya pacakay a faloco' nira salikaka. 这是为什么上个礼拜跟各位分享到刘霞女士的故事。Araw ko saan piyoli a salikaka no mita to Pilipayan, 就是每个礼拜。 Maraw itini i, cikorohan no paro no loma' nangra cingra. Kami i Pilipayan sa ko mapolong. 每个主日，牧师都看到这些生病的老弟兄、老姐妹，甚至坐在轮椅上的老弟兄、老姐妹，甚至已经快要失明的我们的一个会友，还拄着拐杖要来教会。 O polong, hateno. I ma'araw no mita cangra haw i, nani sa ko harateng no mita. Ma'araw no mita ko sini'ada no Tapang i cangraan haw. Ma'araw no mita ko 'aynaay no Tapang i cangraan haw. Nai ro, adada sa ko tireng haw i, samisi sa ko tireng haw i, nai ro, mangalay ho cangra. Tayra kala'ayaw no Tapang hakiya. Paka'araw kiyo saan haw i, ato so marina to manga'ay sa. O maan a 'icel nara saw? O maan a singko nara saw? Yo mihadidi cira tayni i Tapang. O maan a 'icel nangra? Masamaanay a singko konian? Sa ko harateng, yo saan salikaka mapolong. Kako sita'in Tapang i cangraan, yo paka'araw ko salikaka, hay, masamaan ka harateng salikaka no mako sa, sasi'osen salikaka, minengneng i cangraan. Yo Niyam kina miharateng to nina sila na pang, sapalan na pang ini ci Cakariya, hananay paini kitanan haw i. Saan ko mapolong. Nanay miliyaw cangra miharateng, caay piliyas, caay pipatot ko Tapang a palemed kitanan saan ko mapolong. Maolah ko Tapang, miketengan no Tapang niya sowal sa niyaka, maolah kako a pafeli, a patongal toya sapalemed mako i mitooray i takowanan, saan ko Tapang salikaka, miketon ko sowal no Tapang i Fangcalay Codad. Saka nanay mapolong. Haenen ita miharateng a mipa'ecel kiya harateng no mita. 当我们重新再一次去思考，神已经愿意帮助我们，神跟我们的约定，keton Tapang kitanan haw i, 就是说，mikatelek kita to Tapang saan ko mapolong. Saka, caay a piliyas ko Tapang kitanan, caay kako tolas, pafeli ko Tapang kitanan toya sapalemed ningra. 即便我们成为基督徒，我们的生活真的相信，很大部分的时候，我们仍然要面对我们的工作上面的困难，我们仍然要面对我们的家庭的辛苦，我们仍然要面对亲子关系之间的紧张， 我们仍然要面对我们身体的病痛，我们仍然要面对经济这件事情，甚至我们的社会、我们的国家的困难跟一些不顺利。 可是请记得，亲爱的姐妹弟兄们，神已经肯定了，告诉我们，就要结束之后，牧师要跟各位分享这件事，就是如果可以带来鼓励跟建议的话，亲爱的姐妹弟兄们，神不会离开我们，神他会继续不断地在任何的情况之下，无论是好跟不好的状态当中，神都会不断地赐福给我们。 他在圣经当中这样肯定告诉我们，而且全心全意是与我们同在。而且神恩待与赐福，会遇到什么样的一个艰难。 让我们一起来唱那个刚才第三组带给我们唱的最后一首诗歌《恩典够用》。Yo, misi'ayaw toya salifet salikaka. So'elin to salikaka mapolong, hay ko salifet to 'orip no mita. Kawrira nanay honi maharateng ita salikaka. Mipalemeday ko Tapang, maolah a mipalemed ko Tapang kita salikaka. Mangalay ko Tapang a matongal a pafeli to 'ecen nira kitanan salikaka. Ini kapadasan to, ini kaadadaan to, ini kacango'otan to, ini pitoor ita salikaka. 我们一同站立，来歌颂主。信耶稣真正好，除去我们的烦恼，使我们天天喜乐平安。耶稣对我们真好。是谢恩，常结圣灵果。祷告，感谢奉耶稣基